Oli, bueno, yo me llamo Ariana García Ávila y os quería decir, si queréis que yo haga el tag del gato, con mi gato, claro, tenéis que decir en los comentarios qué queréis que conteste de mi gato, cuántos años tiene, qué día nació, ¿vale? Bueno, ya sé que es muy corto, pero solo era para deciros eso. Gracias, adiós.